Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami di channel Halo Sahabat Ternak. Kali ini kami akan melakukan perawatan kepada entok kami ya, karena kena banjir jadi dia masuk ke lumpur. Ternyata tidak sampai keturun sampai sore, ternyata kedinginan. Yang kami lakukan adalah kami melakukan menggunakan hair dryer ya. Kalau kalian pernah lihat, itu biasa dipakai di tempat-tempat syukuran ya. Kami melakukannya ini yang kedua kalinya, karena kami melakukan satu kali ternyata masih kedinginan, jadi ini dilakukan yang kedua kalinya. Ini salah satu cara yang kami lakukan apabila endoknya hampir sekarat ya. Tapi bisa dikatakan ini metode yang kalau populasinya masih sedikit, bisa baru puluhan ya, bisa dilakukan seperti ini. Kalau besar ya pasti ada metode yang lebih bisa mengakumulasi semuanya. Ya, kita lihat alhamdulillah entok yang kita terapi ini udah mulai kelihatan segar, tidak kedinginan dan mulai bisa bergerak. Semoga entok ini bisa mencapai kesehatan untuk pagi harinya dengan teman-temannya kembali. Ini kurang lebih hampir tidak ketahuan ada setengah jam di kandang, karena kondisi kandang kami berlumpur karena menggunakan semi umbaran. Jadi kalau hujan biasanya ada becek-becek yang bisa mengakibatkan entok-entok kami itu kedinginan. Sekian dari kami ya. Semoga bagi peternak yang udah senior bisa saling berbagi, dan semoga bisa mendapatkan keberkahan untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.